OTW nak ngutang kue lebaran, guys. Iya. Semoga diutangi. Iya, harus. Karena utang 2 tahun yang lalu belum dibayar. Utang lama belum bayar, nak nambah utang baru. Biasa dengan Ayu supir cantik, Ayu Alma. Oleng. Lah lamo. Oleng. Apa? Geser dulu mobil. Au. Mobil abang nak datang. Dah acak mutar kagek mobil hitam. Pin, pin. Dengar dah. Ui, di dio daun kelor banyak. Nah. Nah. Sehingga aku ngelahirke kemarin susah Wawan nyari daun kelor nak manyukke banyu tetekku. Ai. Banyu tetek. Apa yuk daun kelor kata wong nak untuk ini apa? Biar apa deh? Takut dia makannya. Iya. Nah, ujiku ada apa? Ujinyo tadi beng-beng apa tadi? Dodol. Dodol baru datang. Baru datang. Berapa ni ya? 35. Ayo guys, yang nak beli kue. Bahagia hidupku ni. Besti yang ado mobil ado, yang nyual kue ado. Iya. Laki belum ado. Hidupku ni bahagia nian, mak yang jando ado. Humoris, nak dodol ado. Ya, daerah mini, ayo ya, duo ya. Daerah mini. Ini dah, ayo. Lewawan ado. Lemak ini baru datang garing. Iya. Tidak ada keras. Itu dari pabrik langsung. Berapa sih? Itu, ini setengahnya selawe. Aku ngolok iya, kasih dulu, hitung dulu aja. Tidak ada lemak ni, pegang lah, yuk, nah. Ini, nah. Nah, oh, ini duit aku. Lumayan. Siap siaga ada kamera. Aku selalu sadar sama kamera. Ini bae, hari bemasak bae, coy. Jangan hari bemasak. Iya, sehari sebelum bemasak. Iya, aman hari bemasak tuh. Sore be tapi ya. Cari kakek dulu, ayo tengok dulu. Borong, Bunda borong, guys. Bibi, ayo ditunggu-tunggu, ah. Nyapa aku nyabut kunci dia jalan. Kami nak ngutang BJ pulo. Assalamualaikum. Ini cewek atau cowok ini? Cowok caknyo. Kacau ini, putih kenyang, bodoh. Tinggal, kau kurus. Ayu Alma ini nah untuk Ayu. Dress. Ini Ayu, entah Ayu. Ya, bohong kan, ya kan? Sudah lebaran, bedress. Muat apa idak kau nyuruh dia ngenasung? Caknyo muat. Masuk kalu. Muat ah. Nah, Bunda Hobi. Bunda Hobi, kodoknya. Iya, tapi pendek itu enggak. Ah. Pulang, guys. Rencananya dia nyingok-nyingok, dia jadi 2 juta. Tahu dari tadi dak bercerita dah. Ya. Aku nggak tahu. Sini, sini. Yuk. Wow. Kagek aku lupa aku bawa balik HP ni. Wow.